Kalaallit Nunaata siunissaa. Siumut ingerlatitassarput. Ataatsimoorluta. Peqatigiilluta. Imminut nalligineq. Imminut tatiginnginneq. Peerlugu. Kalaaleq imminut tatigisoq uterteqqillugu. Kalaaleq sapinngilaq. Pisinnaavugut. Namminiilivissinnaavugut. Siunissarput qaamasumut ingerlatitsigu. Peqatigiilluta. Ataatsimoorluta. Siunissarput tamattaavoq. Siunissarput aqqutissiuutsigu. Tamatta siunissaavugut. Tamatta oqartussaaffeqarpugut. Kalaallit Nunaat tamatta nunangaarput. Akisussaaffigaarput. Una pingasuulluta suliaqarput Kalaallit Nunaata siunissaa, uanga, Ivalu Brummerstedt Ujunnguaq Tønnesen ilagalugu. Kalaallisut sammisaqarpugut atuarfitsinni GU-mi. Nunarsuarmioqataani sammivarput. Taava eqimattakkaarluta suliaqartussaalluta. Uagut pingasuulluta gruppeqatigiilerpugut. Nunarsuarmioqataani eqqarsaatigalugu uagut Kalaallit Nunaata siunissaa eqqartungaatsiarparput sumut killinnerluta, uagut nammineq isummersorluta. Taava dokumentariliorusulerpugut piviusulersaarusiaq Kalaallit Nunaata siunissaanut taallugu. Aallaqqaammut anguniagaagaluarpoq tassami. Aallaqqaammut apeqqusiorpugut meeqqanut inuusuttunut inersimasunut utoqqarnullu apeqqutit taakkua akitinniarlugit. Kisianni ajornartorsiut. Kisianni ingerlanerani uanga nammineq allanngortikkiartuaalaarpara. Uku nuimanerusut, isummerusuttut ilaanerussammata. Uani peqataasussanik allanik nassaarniarnera ajornalaarnikuugami. Qaammassuaq marsimi aprilip tungaanut iluamik susoqannginnami dokumentariliornitsinni. Taava pingaarnerpaatut anguniaratsigu Kalaallit Nunaata siunissaata eqqartugaalernerulernissaa. Tamatta oqartussaasut qanoruna kalaaleqatigut siunissaq takorlooraat. Oqarnittut uanga nammineq allamut saatikkiartuaalaarpara. Facebook aqqutiginerullugu aperisaalerpunga uanga peqataarusuttoqarnersoq. Iluatsinngeriarmat inuusuttunut inersimasunut utoqqarnullu apersuinissaq immaqa qusasoqartoq. Taava politikerit assigiinngitsut nuimasut oqariartuuteqartartut eqqumiitsuliortut minnerunngitsumik aamma apersorusullugit saaffigillattaalerpakka. Iluatsittumik aamma nuannersumik ilaqarpoq. Peqataarusullutik akuersisorpassuupput. Soorunami ilai aamma tuttaqanngillat imaluunniit iluatsinngillat. Kisianni iluatsittortaanni taakkua tamarmik piviusulersaarusiap inernerivaa taakkua peqataaneri. Akulerutsinniarsarisimavugut politikerinnaassanngitsut, taama eqqumiitsuliortuinnaassanngitsut, aamma inuusuttoqarpoq isummertunik. Taava taanna aqqutigalugu oqallissaarutigalugit taakkua piviusulersaarusiap imarisai allanik takuneqareerunit aamma eqqartugaalissammat. Takorloortarpara ilinniagaqalersimasut amerlasuut universitetimi naammassisimasut. Taavalu namminersornissaminut piareersalersimallutik ilinniarneq sakkugalugu namminersulernissaminnut piareersarlutik aallartissimasut. Qummutikkuaruit qilanni takussavaat. Timmissat kiffaanngissuseqartut. pissusermajugaqanngitsut. Usikkivigit qanorli nunarsuarmiut aamma taamak. Takorlooruminarsinnaavoq ammanerusumik tassami nunarsuarmioqataaneq immaqa nuisanerulissaaq. Taava immaqa nunat allanut angalasarneq ilimaguara annertunerulersinnaasoq. Aamma nipilersornerup tungaatigut suli ineriartorneq, tassami ineriartortuut malunnarpoq suli. Taava nipilersoriaatit assigiinngitsorpassuit aamma suli nunatsinni pulasarlutik. Taamaattumik ilimagaara suli ineriartorsinnaasugut. Taava neriullungalu aamma periarfissat amerlanerit takkukkumaarput. Kikkuusorusunnerpugut. Suleqatigiinneq immaqa pingaarnerpaassaaq. Inuit ikitsigaluta taava unammisut qanoq isumaqatigiinneq ajoramik. Ikitsigaluta isumaqatigiissinnaanngitsugut. Taavalu aamma tassami qanoq pineq akerariittut amerlanermik. Taava takorloorsinnaagaluarpara siunissami partiiqanngitsoq, assigiinngitsunik partiit, peerlugit tamarmik. Taava inuinnaat qinertarlugit. Immiunnertaa piviusulersaarusiaq. Inuit tallimat tungaanut nammineq nassiussinikuupput. Qujanartumik. Taava uanga Facebook aqqutigalugu apeqqutinik marlunnik nassikkukkit. Taava nassissuaanga taakkunannga. Taava Nuummi kunngi aammalu Nivi Olsen kammalaatinik apersortippakka. Uanga apeqqutit aalajangiinnarlugit suissanersut. Taava USB tigullugu. Taava Danmarkimi apersorpakka Lars Emil Aajalu. Qujanartumik iluatsillugu nakorsiarnerma nalaani isumaqatiginninniarlugu soorunami paasitereerlugu suna suliaanersoq. Naapippakka Lars Emil siulliullugu. Nuannersorsuarmik oqaloqatigiiteriarluni uanga ilisarisimasimanngimmat siornatigut Lars Emil. Aamma sunniuteqartorsuit ilagimmassuk aamma sivittalaarsuarmik oqaluuteriarluta immiussivugut. Taava aqaguagukkut Aaja Folketingimi ornillugu immiuppara. Taava ilai maani Sisimiuni immiussaapput. Inuusuttuunerusut allallu. Taava taamani amerliartuaarujoorput apersorsimasagut. Piviusulersaarusiap pilerisaarutitassaanik sanavugut suli immiussilluta. Suli naammassineqanngitsoq. Aamma eqqartugaalaalernerussammat immaqa trailerimik taallugu, traileriliorpugut. Peqataasut ilaatilaarlugit. Uffa suli immiussisaarlugu, uffa suli katissernera naammassineqanngitsoq. Immaqa nalinginnaagaluarpoq filmi naammassereeraangata pilerisaarusiortarneq. Immaqa katitseriinnartussaagaluarlunga aamma apersuinnartussaagaluarlunga unnuppassuit tiimerpassuit atorlunga eqqarsaatigisaartarpara taanna. Qanoq torrallassanerlugu, kikkut peqataasut qanoq iliussanerlugit. Soorunami taava uanga katiterilerpunga kisima atuarfimmiittoq computeri atorlugu. Ajornanngitsunnguamik allaat ila uanga mobilinga atortaarpara aallartussaallunga naapippara soorlu alla kulturimik tunngasumik eqqartuineq apersuppallalaarsinnaavakkit, ullut allat ajunngilaq. Aallalerpunga mobilinik ila tigullugu paariinnarlugu, piviusulersaarusiortunga. Taava katiterujoorpara ullut tulleriit marluk naammassiniarpilugisannut. April aallartittoq. Taseralik maani Sisimiuni isumaqatigaarput 27 takutissallutik. Immiussinitaqarnata iluamik katiterneqanngitsoq. Immiussisaapallu uanga unnuit tulleriit marluk. Immaqa 12 timer sinnerlugu katiterivunga. Aamma uanga soqutigisariga politikkertorujuugama taakku apersukka politikerijunngikkaluarlutik. Soorunami Kalaallit Nunaat tassunga killinnera ingerlariaqqinnissaalu eqqartoramikku eqqarsaatitik isummersuutitik aniatimmassuk. Assut uanga tiguartissimaarlunga suliaraara. Piviusulersaarusioqqinnaq. Aali aatsaat aallartillualaarlunga sanaqqikkusunnarsereerporluunniit ila. Taamannak ullualunnguit takutinnissaanut immaqa sapaatip akunneraluunniit sioqqullugu biografimi Taseralimi takutinnissaat sapaatip akunnera sioqqullugu naammassivaat. Ullulereernikuullugu naammassinitaqarniarlugu taama aallartikkama. Aqitassat. Tassa ukuunerupput uagut nammineq inuttut eqqarsartaaserput. Immitsinnut naqisimanerput eqqarsartaatsitsigut. Nunasiaasimanerup kingunerisaa silagaat atilarsuarmioqatitsinnit allaanerugilagut tassuuna. Tassa nunasiaasimanerup kinguaariinni arlalinni atuutsittagaa tassaavoq sapersutut misigisimaneq, sapertutut misigisimaneq. Naak inuiassutsitsineq erinarsuuterput taama naagaluartoq. Saperasi isumaqaleritsi. Sapertutut isumaqartorpassuupput ullumikkut nunatsinni ajoraluartumik, aamma inuusuttorpassuit sapertutut isumaqarput, nersorusupput. Eqqarsartaaseq, oqartaasera malillugu KGH-mi ngaanni tunngavilerneqartoq. Saperpusi. Taamaattumik uagut ikiortariaqarpatit avataaninngaanniit tikittut. Taanna eqqarsartaaseq qimalluinnartariaqarparput. Tunngaviatigut oqartarput sapinngilagut, aamma piumavugut, pisinnaavugut. Taannalu tunngavigalugu sulilluta. Ataatsimeerneq aamma ilinniartariaqarparput. Suleqatigiinneq, siunertaqaqatigiinneq. Soorunami assortuuttassaavoq aqqutaani, kisianni assortuunnerinnaq inuunerissanngilarput. Pilersitserusunneq, inuiannik kivitserusunneq, inuiannik ingerlatsitseqqikkusunneq, tulluusimaarutissaqarusunneq. Qitornagut, ernuttagut, ernutaqqiutigut, kinguaassiuut tamaasa eqqarsaatigalugit tulluusimaarutissaannik tunisariaqarpugut. Kalaaliussuseq oqaasiinnaassanngilaq, kalaaliussuseq inuiannik allanik uparuartuunerissanngilaq. Kalaaliussuseq tassaassaaq silarsuarmioqataaneq allat naligalugit. Taamaassaguttulu immitsinnut tatigisariaqarpugut. Meeraallungali politikkertorujuuvunga. Aamma kissaatigivara Kalaallit Nunaanni namminersortoq. Imminut aquttoq. Kisianni taannaannaanngitsoq. Aamma kalaallit ataatsimoornerusut. Uanga piviusulersaarusiaq sananerat nalaani unnuppassuit eqqarsaasersorfigaakka. Soorlu immiutereersimasut arlaat takoqqilaartarlugit. Eqqarsaasersuutigalugit. Allallu piviusulersaarusiaq sananeqarnikut politikkimut tunngasunik atuartorujuullugu. Kalaallit Nunaata siunissaa taaginnaraluarlugu politikkerpallaartariaqanngikkaluarpoq aamma. Kisianni massakkut killiffipput politikkimiinnermut. Taava uannut assut aamma sulerusussusermik, taavalu ikiueqataarusussusermik. Isumaqarpunga oqariartuutigisartakkakka taamaaliinnarnagit, taava timitalerlugit takutikkikka. Aali ila aallaqqaammut taamaarujussuunissaa immaqa eqqarsaataanngikkaluartoq. Allaammi angallattaarparput taanna, uanga angallattaarpara piviusulersaarusiaq. Taava akademi, kunstakademi. Tassa akademi tassaana Qullunerusumik ilinniarfik. Taava immaqa kunstakademiqalersinnaanera. Tamakku tamarmik qullersinerit eqqumerfiginerusariaqarput. Simarniarfigisalagit. Tassami inuit anersaakkat nukittut sininalaatani ajornartorsiornersinnaasunut aniuisinnaanerusarput. Anersaakkat peqarutta inuit peqarluarutta. Taava nakkaannarsinnaanissaq ungasinnerussaaq. Maajimi Nuummi Katuami takutippara. Juunimi qassimiuaarnermi SIK ingerlataani Nuummi aamma takutippara. Taava juulimi Qaqortumi takutillugu. Taava sitsimi alloriarneq tulleq Inatsisartut aaqqissuussaanni Ilulissani tassani takutippara. Qaammat oktober Uummannami pilersaarutit malillugit naggataamik takutillugu. Takutittarnerani Imaattarami uanga saqqummiissuunga eqqarsaatersuutigisartakkannik. Kalaallit Nunaata siunissaanut tunngasumik sumut killinnerluta. Taava piviusulersaarusiaq 46 minutsinik sivisussuseqarpoq, taanna takoriarlugu takkuttut eqimattakkaartarput. Oqallillutik halv time missaa. Apeqqusiorlutillu ataatsimik eqimattamik. Tamatigut takutilernera tamaviisa oqallinnertalimmik pavunga qaqqamut kunngi taalliaa atortuaannarpoq. Nammineq taalliaqaraluarpoq, nammineq erinarsortaraluarpoq, kisianni takuteqqaaratsigu inuttaa aperinikuuara atorsinnaanerlugu. Nuannarinermut aamma tulluukkami taanna. Taava pingaartittuaannarpara piviusulersaarusiaq takutilernerani oqallinnertalimmik gavekorteqarnissaa. Aamma kalaaliussusigaarput tunisineq. Aamma taanna tammariartorpallaarnersorinsimavara. Tunissutissaqartuaannarpoq, gavekorteqartuaannarpoq, takkut akornanni aamma qujanartumik tuniserusuttoqartuaannarpoq. Naak amerlasoorpassuit allaffigigaluarlugit. Ataasiinnannguarluunniit akuersippoq qujanartuaannarpoq. Taava apeqqutit akineqareeraangata taamatut gavekortinik agguaasarput. Aamma oqallinnertalimmik takutereernerit kingorna tamaviisa nunanga nunarsuup avannaani atortuaannarparput. Versit pingasut. Taakkua saniatigut eqimattakkaarnermi tamugulungassaqartuaannarpoq, aamma tapiiffigitittuaannarpugut qujanartumik. Oqariartuutaa suliap taavalu takutinnissaata isumaa nassuiaattarpakka qinnuteqaraangama soorunami. Qujanartumik tapeerusullutik qisuariartarput. Kaageqartuaannarput, kaffitiip panertoqartuaannarpoq. Kalaalimernut panertut. Qujanartumik iluatsittarput. Taavalu taassuma takutereernerat kingorna nersualaarinnerusuttut. Aamma takunartuaannarami tiguartisimallutik oqallittut. Oqallinnertalimmik takutinnerit tamavimmik assorujuk pilluammertarpunga takugaangakkit, aamma tusaaffigilaaraangakkit, tiguartisimallutik pingaartillugu Kalaallit Nunarput, Kalaallit Nunaata siunissaa qanoq ittoorusuttoq takorloorlugu peqataasut. Nuannersorujussuarput takullugu. Nuannersunik ulikkaarpoq. Taamaalilluni ikittuinnaapput isorinnittut. Uanga isigisanni. Immaqa nuimanerusinnaapput isorinnittut. Kisianni una pingaarnerugami isorinnittoqarpat ajorinninngittoqarpat sungaluarpataluunniit suliap aallartinnerivaa Kalaallit Nunaata siunissaata eqqartugaarnerulernissaa. Sumulluunniit tunngagaluarpat eqqartugaalerpat uanga anguniagarput angusimavarput. Siunissami uanga uteqattaartuulluni Qangarsuarli qasunersaarami uteqattaaginnarluni 2012-imi maannartalerama ullumi 16 tassa taamatut ingerlagama. Pisariaqaraluarpoq ajornanngitsoq nunatsinni nakorsiartornissaq tamakkiisumik ilasoorlu. Perusunnaaraluaqaaq sualummik utoqqalilerluni. Taamani qasunertorujussuanngortarami. Uteqattaaginnarluni. Qimussertarneq uannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Ulluinnarni inakeerisartagara. Nunat timaaninngaanniit aasarpara. Overskuddeqarniaraangama tassa qimusserneq atorluartartorujussuuara. Ulluinnarni ingammik ukiornerani taarsisalernerani qasunarsigaangat inuuneq pikkunaallileraagat atuaannavinneq tamakkukuivitta taava. Qimussernerminngaanniit overskudderaasarpara. Ukiuni kingullerni qulini malunnartorujussuuvoq qimussertartut ikiliartortut, qimmit ikiliartortut. Sisimiuniinnaq affaannanngornikuupput ukiut qulit ingerlanerani. Taavalu qimmit nerisassat akitsoriartuinnarlutik. Kisianni malunnartumik inuusuttut qimussertartut amerliartorput qujanartumik. Ilimagara siunissaqarluartoq qimussertarneq. Aamma kulturitsinnut pingaaruteqarnermut. Kalaallit Nunaata siunissaa eqqarsaatigalugu pingaaruteqarpoq sumut killinnerluta killiffiliinissaq. Aammalu soorunami ila 50-60-ikkunniit massakkut atugaasut sakkortuut. Inuiaqatigiit tusaamasaassutigaarput imminortarneq. Massakkut aamma ikiaroorajuttuuneq, imerajuttuuneq, meeqqanut sumiginnagaanerit. Soorunami tusartuaannartillugit tamakkua nakkarsaataasarput. Kisianni inuuna atugartoq nukittuunngortartoq. Uanga eqqarsaatigaara aamma Kalaallit Nunarput atugartoreerluni. Danmarkimi atasimavugut sivisoorsuarmik. Ukiut 300-unngulerput ATI tikinnerani. Piffissanngulinnginnerpaat aamma uagut kalaallit. Kalaallit uagut, Kalaallit Nunarpullu nukittorluni alloriarnissaa. Atugartuummi nukittortarput. Inuk asanninneqarani tunniussisinnaanngilaq. Kalaallit uagut immitsinnut ammarutta akuerigut nunarsuarmioqataalluta. Taava aamma allanik taamaanneqassuugut. Aamma politikkertilluni sutilluni isornartorsiuitilluni pingaaruteqarpoq eqqarsaatiginissaa asanninneq. Tullit asajuk, ila. Sunarsuaq tamaat pilertillugu asanninneq puigorneqannginnissaa pingaaruteqarpoq. Aamma aalisarneq eqqarsaatigissagaanni massakkut killilersuiniarujunnersuaq, ila, soorlu kalaalerpassuit millionerpassuit aalisartuusut. 56.000-innaavoq ikittuararsuugut nunarujorujussuaq. Aamma illuatungaani aalisartut aningaasarsiorujussuartarput fabrikkini suli aningaasarsiakitsuaraq. Ila nikingasoqarpoq. Uagununa nammineq nunanut allanut ilaarsinnata sumilluunniit soorunami ajunngitsortaa tigusinnaavagut. Kisianniuna ingerlariaqqittariaqartugut soorunami ilinniagaqarneq pingaaruteqarpoq. Aamma allagartaqarnissaq. Ullutsinni taanna pingaaruteqaleriartuinnarpoq kisianni aamma taanna pivallaarparput. Kalaaleqaterpassuaqarpugut nukittuunik aamma suliaqarusuttunik. Kisianni illoqarfigisaat qimakkusunngikkaat asagamikku aamma illoqarfigisamiilluni misigisaq allaavoq. Aamma piginnaasalippassuit allagartalersinnaanissaa pingaaruteqarpoq inuup piginnaasaa malillugu. Tamakkorpassuupput uagut nammineq aaqqissuussinnaasagut. Una utertikkusunnaarami ila kalaallit imminut tatigisut ataatsimoortut. Qanga oqaluttuaq tusaraanni meeqqanngooq sapaammi nipaarsaartarpoq utoqqarnut ataqqinnittuupput naa massakkut taanna. Unnukkut qinusarneq. Uppertuuneq asannittuuneq. Tatiginninneq. Ataqqinninneq. Taakkorpassuit massakkut pisariaqartippagut. Ikittunnguuvugut pisariaqarput ataatsimoornissarput. Eqqartoreerpakka taakkua aalisarneq, politikkikkut oqariartuuteqartarneq, ilinniartitaaneq, assigiinngitsorpassuupput taakkua nukittorsagassagut. Pingaarnerpaajuvoq aamma ataatsimoornissarput, asaqatigiinnissarput kalaallit uagut. Immikkuullarilluinnartuuvugut uagut. Nunarujorujussuarmiippugut ikittoralaannguulluta. Nunat allamukaartut arsaattarfissuarluunniit ulikkaarsinnaanngilarput soorunami suleqatigiinnerunianngitsugut. Ataatsimoorta, ataatsimoorlutalu Kalaallit Nunaata siunissaa namminiilivitsitsigut. Oorinnarnik tunngatinniarneqartarnera aamma ajorpoq. Eqqarsartaatsitsinnut, inuunitsinnut sunniuteqartussaavoq namminiilivilluta nammineq pisinnaasutut misiginissaq taanna pingaaruteqarpoq. Aamma torrallaasunik, taamani isummersortunik, suliniuteqarluartunik nakkarsaanissaq pingaaruteqanngilaq. Kisianni nakkarsaasut isorinnittut qujanartumik killormuinnaq sunniuteqartarput. Nukissamik tunisisarput. Imaanngilaq isornartorsiueqqugissi. Kisianni ataatsimoornerusa tasiorluta Kalaallit Nunaat alloriartitsigut. Tamatta nunagaarput. Silamut igalaaq qiviaruit qanoq kusanartigisoq takusinnaavara, tulluusimaarutiginiartigu tamatta. Nuannaarluta immitsinnut ataqqeqatigiilluta.